Ya, kiban Walid ubé u. Ka pada, ero kupu HP ka hang bu kiban ni, pu jadi. Maksud lôn kan rekaman bunoe lé, voice note bunoe. Kini pada upah lom tiga tu Bang Bio. Kan apa, meunoe mantong. Tahu yang bersangkutan, yue jeuet. Leubeh goh lom. Nyan leubeh paih lom na Bang Fajri, leubeh paih lom lagi. Oke. Hai rekaman nyan meunoe kan, ada kamoe i rumoh inoe. Kan, Teungku Mahe ni peutimit lé, droeneuh na kepala dinas kelautan nyoe agak that gawat deh, ya. Tapi, tahu peutimit ke, ya. Kalau daping udeh lé lom, ya. Dah mangat lah kan tu, na kamoe dah adek-adek di luar. Menutup mi deh, ben jawab lé, kan? Tutup mi lé. Gat, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peukara kesuksesan nyang luar biasa nyang ka lheueh geupeujak lé Teungku Fajri secara diplomatik nyang tapreh-preh seulama 48 thon. Alhamdulillah ka seuleusoe. Mungkin na bacut keusimpulan nyang jeuet geupeujeulaih lé Teungku Agam Atallah keupada ureuëng droeneuh. Keupada Teungku Agam Atallah kamoe peusilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Pujoe syukur keupada Allah nyang saban sari meumandum bansa Aceh saboh keuwajiban geutanyoe teutap tasaba di dalam peujuangan, teutap beusyukur keupada Allah deungon sigala rida dan izin Allah, meumandum bansa Aceh beuteutap seumangat, beubagaih geubri sadar, insaf dan beubagaih geubri hidayah keu bansa Aceh. Pat mantong di ateueh rhueng donya nyoe. Seulaweuet dan saleuem saban sari geutanyoe pujok keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah beserta al sahabat nyang ka lheueh geupeutrang pakiban keukejaman bak geusi penindasan terhadap jameun-jameun jahiliyah. Uroe nyoe ka na jameun jahiliyah barô di Aceh. Sehingga keu bansa Aceh bék patah seumangat, sehingga peujuangan Nabi beusaban lagée peujuangan bansa Aceh ukeue bak tausi jahiliyah Indonesia nyang na di Aceh nyan. Meunan cit bék tuwoe geutanyoe tameudoa uroe malam para syuhada geutanyoe nyang ka lheueh geubri seukalian darah dan nyawöng, peungorbanan bak geupeujak amanah daripada indatu geutanyoe sigohlom jih, dan uroe nyoe geutanyoe beujeuet keu saboh bansa nyang teurimong amanah, sekalipun amanah nyan brat bak tapeujak, mangat bak tapeugah. Nyoe na kheueh tanggong jaweueb moral, tanggong jaweueb politik, tanggong jaweueb badan, tanggong jaweueb pikeran, pat mantong bansa Aceh di ateueh rhueng donya. Deungon tapeujak amanah nyan salah saboh syarat geutanyoe meunjadi mukmin seujati, ureuëng nyang teurimong amanah. Apabila amanah indatu tanyoe, geutanyoe han ék taseuôn dan han tatem peujak dan han tatem teurimong, geutanyoe teumasok golongan nyang munafék. Teuseurah bak droeneuh meumandum, walaupun siuroe simalam neuseumbahyang 17 boh rakaat limong watée, teutapi beuneuteupeue apabila hana neupeujak amanah indatu teuh nyang karu darah, sehingga darah para syuhada geutanyoe nyan ka abéh meulabu bumoe Aceh nyan. Meunyoe tapeusapat tuleueng geuh jeuet tapeudong seukeulileng Aceh nyan jeuet keu pageue bansa Aceh. Meunan kheueh tuleueng-tuleueng para syuhada geutanyoe. Meumandum nyoe meugisa pulang pike bak droe teuh. Tatanggong jaweueb moral ataupun tatanggong jaweueb spiritual geutanyoe, tatanggong jaweueb peurintah Allah untuk tapeujak fisabilillah, jihad dan syahid untuk tategakkan amar ma'ruf di muka bumoe nyang paleng mulia nyan na kheueh Aceh selaku Serambi Mekah. Sigoe sapo harapan lôn dan harapan bansa Aceh. Nah, hadiahkan keuh Al-Fatihah kepada para syuhada geutanyoe sehingga beumeuteumé pahala syahid, pahala syurga, Jannatun Naim keu ureuëng syik dan indatu geutanyoe dan para syuhada nyang na di Aceh dan pat mantong ateueh nan peujuangan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Nyang ulôn peumulia syedara rakan lôn, seudarah dan saboh tanoh ié teuh. Pat mantong di ateueh rhueng donya neumeuudeb droeneuh hana laén, hanya neumeuudeb, hanya neupeupanyang. Teutapi hana arti udeb dan hana mulia droeneuh keutika droeneuh dihina jeuet keu saboh bansa, dipeugét ka jeuet keu saboh suku, sekalipun droeneuh dituboh deungon intan berlian. Karena intan berlian nyan hana makna, logam mulia méuh nyan hana makna meunyoe tapeuduek bak keubiri, meunyoe tapeuduek bak keuleudée. Intan berlian nyan hana makna meunyoe tapeuduek bak ureuëng hana marwah, meunyoe tapeuduek bak lamiet. I lamiet kon intan berlian nyang ipeureulée. I lamiet ipeureulée peuntaku beutroe, pruet beumeuasoe, pikeran bék kaco, bak diéh likot binéh dapu nyan bék na tikoh lam, walaupun lamiet nyan jih hana galak isi keu tikoh, walaupun ngon deungon tikoh jih hana toe dapu ngon toe WC. Tapi uroe nyoe ka dirasa lé lamiet-lamiet peunjajah uroe nyoe di Aceh. Sekalipun tajok méuh, tajok berlian, hana jiteupeue jih makna méuh dan berlian. Sehingga asoe bumoe Aceh nyan nyang le méuh dan le berlian nyan dijok keu gob karena jih hana jiteupeue makna nyan, karena jih hana marwah lé. Pakon lôn peugah ata nyoe? Karena sumber daya alam Aceh nyan ikheun General Resources atau SDA. Nyan hana makna bak bijéh-bijéh lamiet. Bak ureuëng-ureuëng hana jiteupeue peue makna berlian dan logam mulia nyang geuciptakan lé Allah nyan. Sehingga deungon asoe bumoe Aceh nyan, ureuëng Aceh nyan na beukal jih untuk dimeuudeb, na beukal untuk diibadah, na beukal untuk itamong lam syurga, supaya jih jeuet diinvestasi amal ibadah jih nyang didukung oleh faktor alam, nyang didukung oleh asoe alam, nyang didukung oleh asoe bumoe. Sehingga jih hana meutempaneng u nanggroe gob, hana meutempaneng meujeuet keu migran di nanggroe gob, sehingga jih hana gasien watée dikalon lé gob. Keumuliaan saboh bansa na kheueh jaroe jih iwateueh kon diyueb. Uroe nyoe bansa Aceh ka geuteurimong BLT dari Jawa, seumeuntara Jawa 350 thon jih jaroe iyueb. Uroe nyoe Jawa nyang ka jaroe iwateueh ateueh bansa Aceh, kon keu mandum bansa Aceh, tapi keu bagian-bagian nyang ka jeuet keu lamiet. Geutanyoe walaupun hana tapajoh bu, beulagée peujuangan Taliban. Taliban nyan arti jih nyan mahasiswa, siswa dan bahasa Arab kheun Taliban. Perjuangan Taliban Afghanistan berlandaskan syariat Allah, perintah Allah, fardu ain dan fardu kifayah. Watée dipeujak fisabilillah, perintah Allah geukheun jihad, watée maté geukheun syahid. Sekalipun Amerika superpower, the science and technology jih luar biasa untuk digalang saboh keukuatan dunia dan peungaruh ka 4 dan 500 thon ka uroe nyoe Yahudi Amerika berkuasa di muka bumoe nyoe. Tetapi dengan kekuatan Allah, dengan hanya padum ribée droe sagai, teuntara fisabilillah, teuntara jihad, teuntara mujahid, ateueh nan seumangat Allah, ateueh nan peurintah Allah, neukalon payah iplueng Amerika, itinggai péng, itinggai seunjata, itinggai mamandum. Pakon? Nyoe kan faktor keukuatan Allah. Meunyoe droeneuh kureueng yakin haba lôn nyoe, neubaca surat Ababil, neubaca surat At-Taubah, neubaca surat An-Nur, neubaca surat-surat di dalam Al-Quran nyan. Karena Quran nyan adalah pedoman bagi bangsa nyang meuadab, bangsa nyang na agama. Bék neupedoman ngon karya cipta Soekarno nyang disebut budaya Pancasila. Pakon takheun Pancasila nyan budaya? Karena hasil karya cipta manusia disebut budaya atau culture. Nyoe neufaham atau hana neufaham, uroe nyoe bansa lamiet dimerajalela di ateueh darah, di ateueh darah bansa Aceh, di ateueh nyawöng bansa Aceh, di ateueh tuleueng-tuleueng bansa Aceh, di ateueh peunderitaan bansa Aceh. Sehingga bansa nyan bansa nyang cukup munafék, ikeue geutanyoe bebu, ikeue geutanyoe bék. Nyan keuh bansa-bansa nyang lam ulée jih ulée ék. Pakon tapeugah lagée nyoe? Pakon meuheuet takheun lagée nyoe? Jeuet tabuktikan secara ilmiah. Sementara peradaban nèk indatu geutanyoe adalah Islam, syariat Allah, hukum Allah. Tapi dipeutuwoe deungon nèk indatu jih nyang beradab Islam uroe nyoe dimeuseutia jih ngon bansa blah di laôt. Jeuet keu anték peunjajah. Jeuet keu lamiet peunjajah. Watée takheun nyoe na nyang beungéh, karena memang nyan ka teupéh pikeran ureuëng-ureuëng rhah WC Jawa, ureuëng-ureuëng rhah dapu Jawa. Ijih dimeuseutia dan dipeumulia jamé blah di laôt trok. Barokon lam uteuen, saboh rukok lapan dipiep. Ulée nyang kukapai saboh boh manok diplah. Meunan keuh seutia pada saat hidayah Allah, pada saat jiwa fisabilillah nyan na lam até jih uroe nyoe. Tetapi ketika syariat Allah, jiwa fisabilillah lam até para mujahidin Aceh nyan ka geutarék uroe nyoe, seubahagian kon mandum. Nyang ka jeuet keu lamiet Jawa, nyang ka jeuet keu lamiet peunjajah. Ijih bak jalan ijak yoi, diwoe rumoh yoi, payah ikawai, padahai pangkat ubé-bé raya ibi lé Jawa. Pakon yoi? Pakon yoi, pakon yoi, pakon yoi? Nyan teupeue pakon? Karena jiwa dan seumangat jih kon lé jiwa fisabilillah. Ka geutarék lé Allah jiwa dan seumangat nyan. Nyoe peureulée neupaham lé ureuëng droe, peureulée neumuphom lé ureuëng droe. Hah? Pakon? Hah? Bansa Aceh nyang beujiwa fisabilillah nyang gohlom geutarék dalam dada jih oleh Allah. Watée dijak meusaboh gampông hana peureulée jak kawai. Karena nyan peurintah Allah. Nyan adalah Quran berjalan. Sementara munafék-munafék nyang bertopeng manusia di Aceh nyan nyang jeuet keu lamiet peunjajah. Hah? Diwoe rumoh yoi, meurumpok ngon ma yoi. Walaupun pangkat gubernur, walaupun pangkat jih bupati Jawa, walaupun pangkat meukeulileng bak badan jih, payah ikawai. Pakon? Karena syaitan. Syaitan jih han jijak sidroe. Tapi Quran beurangkapat jih tapeuduek. Syaitan-syaitan payah iplueng. Nyoe peureulée neupaham lé droe. Maka perjuangan Aceh nyan kon perjuangan tatuntut peunjajah, kata. Uroe nyoe tapeugleh peunjajah dari bumoe geutanyoe sehingga bumoe geutanyoe bék dimeudoda, bék dimeucuca bansa-bansa blah di laôt nyang dibantu oleh sebahagian bansa-bansa nyang hana marwah nyan. Lôn kira buleuen lé lôn teupeue, perjuangan geutanyoe nyoe, sekalipun ramé, sekalipun geutanyoe berjamaah, meunyoe na tikoh dalam jamaah nyan, peureulée tawaspadai, peureulée beuteugah-teugah, peue kheun dalam bahasa Inggris, "Take care about your enemy." Nyan beumakna jih, droeneuh meuhati-hati terhadap musoh. Musoh uroe nyoe di dalam, peue kheun, musoh di dalam lipatan bajée teuh. Di dalam lipatan bajée teuh kadang na limpeuen. Bék seumpat neupeulara limpeuen lam sapai bajée. Bék seumpat neupeulara tikoh lam rumoh, bék seumpat neupeulara, peue kheun, meu'ah tapeugah, ék tikoh di miyueb aleue kheun lé ureuëng tuha. Uroe nyoe hana aleue lé sabab ka rumoh beuton tu. Jameun geupeugah bék neupeulara ék tikoh di miyueb tika. Nyoe bahaya. Watée tapajoh bu hana bahagia geutanyoe, bée ka bée duek. Rumoh nyan teumpat ibadah, teumpat berketurunan. Pakon rumoh geutanyoe, nanggroe geutanyoe, hanjeuet lé geutanyoe aman. Hanjeuet lé geutanyoe sentosa teuh. Oh, peukara Teungku Fajri ka geuwoe uroe nyoe na geubri laporan bak lôn. Kon beumakna lôn hayeue that, hana. Awak kamoe nyoe sahabat. Geutanyoe seulama Aceh gohlom merdeka, Aceh nyan setara soe mantong di muka bumoe nyoe. Sigohlom merdeka Aceh nyan setara. Walaupun ka merdeka singoh, tetap setara, teuma fungsi dan dudukan geutanyoe nyang berbeda, tugaih geutanyoe nyang beda. Tetapi pada prinsip jih Allah geupeugah, hana beda manusia di muka dan di hadapan Allah. Yang membedakan manusia di hadapan Allah adalah peue nan teupeue? Iman dan takwamu. Peue takwa tanyoe kepada Allah? Peue iman geutanyoe kepada Allah? Ketika tanyoe mantong istiqamah dengan perintah Allah, menjalankan perintahnya dan meninggalkan larangannya. Demi peue? Amar ma'ruf nahi mungkar nyang geupeurintah lé Allah. Kon dipeurintah lé Soekarno, kon dipeurintah lé Jokowi. Uroe nyoe merasa bangga dipeurintah lé Prabowo, merasa bangga meungon ngon Prabowo. Merasa bangga ngon poh bansa Aceh, merasa bangga nyang piep darah bansa Aceh. Nyoe manusia-manusia murka. Neupeu arti murka kan? Ingkar kepada Allah. Menjahanamkan Islam di dalam situasi nyang hana meuteuntée. Nyoe keuh manusia-manusia lintah darat, dipiep darah bansa Aceh. Pakon jeulaih tapeugah haba geutanyoe? Karena nyang tapeugah nyoe adalah ma'ruf. Ma'ruf kebenaran. Hana tapeugah keumungkaran geutanyoe. Watée tapeugah nyoe, pih tanyoe na landasan geutanyoe. Peue landasan geutanyoe? Wilayah berdaulat Aceh. Peue lantasan geutanyoe? Keyakinan tanyoe beragama dengan agama Allah. Peulom Islam rahmatan bil alamin. Tikoh jeuet tinggai Aceh nyan. Jawa jeuet tinggai Aceh nyan. Tetapi harus ditaat dan patuh. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Lôn mat jeuet tinggai di Belanda, pakon? Kon tajak seumah huköm Belanda, tetapi tanyoe hana talanggar peraturan-peraturan dan aturan nyang wajib. Selama tanyoe mantong taat dan patuh pada huköm Allah nyang hana meulanggi deungon huköm donya. Tetapi bansa luwa nyang uroe nyoe nan iboh nan droe Indonesia dimeurumpok, dipoh ureueng. Pakon geutanyoe hana beungéh teuh keu Belanda lé? Karena Belanda ka icok gaki, ka isawah iku, ka iplueng bak nanggroe droe. Diberjuang di nanggroe deh. Ha? Diberjuang di nanggroe deh demi keamanan nanggroe droe. Demi kemakmuran bansa droe. Meunan cit Malaya, mandum bansa-bansa di dunia nyoe, di tetap berjuang, diisi kemerdekaan nanggroe droe. Pakon geutanyoe watée taberjuang untuk taisi kemerdekaan nanggroe geutanyoe diganggu lé bansa murka nyan nyang geukheun Indonesia? Pakon? Why? Teubiet dari Aceh. Uroe nyoe teubiet jih, uroe nyoe bahagia dan makmu Aceh. Hanya diganggu lé parasit-parasit di dalam kehidupan bansa Aceh. Nyang ka jiantok akidah geutanyoe, nyang ka dirupah nanggroe geutanyoe, nyang ka dirampok asoe bumoe geutanyoe. Tapi nyang cukup ironis, nyang cukup hanjeuet tateurimong uroe nyoe nakeuh, na bansa bijéh Aceh nyang dibantu penjajah untuk kepentingan eumpeuen takue. Dipeubloe darah bansa Aceh, dipeuhaleue nyawöng bansa Aceh. Nyoe hanjeuet tateurimong, Teungku meutuah. Perjuangan Teungku Fajri hanya memberi semangat bagi bansa Aceh di tingkat internasional nyang geukheun di PBB, di pusat kantor PBB pat New York. Nyan bagian daripada mengangkat isu Aceh dari domestik itu menjadi international issue. Peureulée tasupport. Tapi lôn peugah langsung bak gobnyan. Nyan deungoe voice note lôn meunoe. Geutanyoe dak jeuet bék tabalek lé keudeh, karena tabalek watée saat status geutanyoe dan fungsi geutanyoe saboh nanggroe nyang saban manyang dan saban reundah dan saban reduek lagée bansa-bansa nyang laén, menjadi warga negara internasional dan anggota PBB. Peue tajak ureueng keudeh? Lôn hana setuju Teungku Fajri atau lôn singoh lôn jak balek ateueh nan anggota Indigenous People nyang mantong dijajah lé Indonesia. Singoh dak jeuet beumeurdeka. Watée tapeudeuh droe di internasional tanyoe saban lagée posisi Amerika, saban lagée posisi Eropa, Eropa Uni, saban lagée awak Afrika, saban lagée awak Australia. Nyan harapan geutanyoe. Bék tameudoa neubalek lom Teungku Fajri. Hana, hana doa tanyoe. Nyang na doa, singoh beumeurdeka, watée tajak u PBB singoh, geutanyoe ka status tanyoe ka saboh bansa, ka saboh member of United Nations atau anggota PBB. Nyan peureulée neupaham lé ureueng droe. Jadi ureueng Aceh beucerdas secara kalon jih. Maka meunyoe na bak TikTok, bak teumpat-teumpat laén, uroe nyoe dikeulabée, dipeujih, dipeulalée sehingga hana ipeugah lé keumeurdekaan. Lôn meunyoe na lam anggota nyoe nyang diteuntang haba lôn nyoe, berarti jih kon bijéh Aceh. Bagian daripada propaganda penjajah untuk dia peugadôh nilai-nilai suci perjuangan bansa Aceh. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, beujeuet keu catatan dalam udeb geutanyoe, Aceh adalah saboh bansa nyang merdeka. Peue cit nyang gohlom merdeka? Karena na diganggu lé pencuri dan lé penjajah baru. Maka kewajiban bansa Aceh untuk peugleh pencuri, untuk peugleh tikoh lam rumoh geutanyoe. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih keu Teungku Fadlun, Ambasador Aceh nyang geupercaya lé almarhum Deklarator Aceh Merdeka. Terima kasih cit ka geupeusampoe dan ka geubri. Teungku Mahes, na pertanyaan, Teungku Mahes? Halo, betul ini yang pegang. Ah, betul ini nunggu. Nah, nah, nah. Mana? Iya, Malaysia. Lé, lôn tôp mic nyang ban tamong, ya. Oke, good. Neubuka mic Teungku Mahes kan? Neuteumanyong, lheueh nyan neupeulin bak mic jih. Bèk dobling ku. Oke, oke, oke. Silakan. Neujaweueb laju secara otomatis, Teungku Fadlun, karena lôn off siat, lôn bam tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beutôi ya, Teungku Fadlun peugah meunoe. Nyang keuh nyan mantong Fadlun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka lheueh Teungku Mahes? Ka lheueh, beutôi ya, Teungku Fadlun peugah. Oke, gèt, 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 gèt. Blend you mic deh. Aneuk peujuang Triple A kiban, peue haba, na pertanyaan? Ka lheueh simak meunakan MU, peue na aneuk teumanyong? Ka gata. Semoga Teungku Fadlun sehat sabe. Nyoe pat na nyang baca typing yuk. Waalaikumsalam. Lôn setuju that ya. Ka lheueh tabantu, insya Allah sehat sabe. Congratulations for you and for Teungku Fajri. Oke, Zulzani Pai, Zulzani Limong, ka meuneukan di ateueh. Na pertanyaan saboh keu Teungku Fadlun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Jadi, Teungku Fadlun, nyang ka lheueh neusampaikan bunoe dan ngon rakan-rakan di luwa, nyoe saling jih, apa nan nyan, hai hana cit beuteubuka meumandum mah, sabe rakan-rakan cit mantong nyang jeuet tapeucaya untuk ngat kong keukuatan bacut teuk. Lôn pike nyan mantong dari lôn, peusan dari lôn dan doa sangat rayeuk. Semoga dak jeuet beutroh hajat dan cita-cita geutanyoe mandum. Jroh, nan mantong nyang mulia, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Ka, terima kasih. Teungku Joy, Teungku Joy na pertanyaan, Teungku Joy, buka mic, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, lanjut bang, lanjut. Silapeh ka lôn deungoe haba Teungku Fadlun. Alhamdulillah. Lôn ikot serta mantong, karena dari jameun ka lheueh taikot serta dari pihak di nanggroe sampai uroe nyoe ka meulaén cerita. Ka kheueh lôn nikmati mantong nyang ka lheueh geupeulaku awai, jadi geunikmati keudroe kheueh tanyoe merasakan nyang hana mangat. Jinoe tadeungoe ilée, tasimak, na perjalanan Aceh ukeue, peu kheueh lagée-lagée nyoe sabe, peu kheueh akan berubah. Na mantong ku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gét, terima kasih Teungku Joy ateueh pertanyaan. Jadi neusimak lé di miyueb. Bunoe na rakan request neuék wateue. Mantong, ci neusend request laén meunyoe neuék lom. Al-Kusyairi na pertanyaan bak keu Teungku Fadlun, silakan buka mic, syedara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyoe bang mungkin siat teuk keumoe nyang bang peukak-peukak lé, kamoe ramé bacut inoe. Oke, gét, lôn muphom. Bahkan na nyang peugét Bluetooth bak keudè kupi dan na nyang share bak TV, lôn kalon bunoe, dan na nyang bak warong, ya. Nyoe su Bang Fadlun nyoe menggema seluruh Aceh. Alah, beudah ulée, beudah ulée, beudah ulée. Geupak sayoe, walaupun tapeugah haba inoe taduek di New York, tapi su geutanyoe lam gampông keudeh ka meucrang-creng tamong. Alhamdulillah, generasi Aceh ukeue nyang akademisi nyang ka lheueh jak sikula, nyang ka carông-carông nyan, beuitem bantu peujuangan dan beudipeujak keudroe peujuangan nyan. Beulagée geutanyoe peujak beujeuet keu geunantoe geutanyoe ukeue. Amin, amin. Generasi-generasi nyoe ukeue kheueh nyang peutimang Aceh nyoe. Kon geutanyoe, kon reuta Bang Maesan ni kan, PT pensiun pane na. Kabeh laju. Tinggai nan bak PT Nisan. Ya, Teungku Maesan, kanto-kanto kelautan cok keu wakah. Tapi payah talét awaknyan lé, talét Teungku nyan. Oke, Teungku Maesan ka jeuet neutôp mic, yue keudeh droe, jeuet keudroe buka ju mic. Kanto kelautan. Oke, ka, terima kasih, rakan mandum, tapulang lom haba keu Teungku Fadlun. Silakan buka mic, Yang Mulia. Gét, alhamdulillah, kru seumangat mandum, pat mantong bansa Aceh di ateueh rhueng donya nyoe. Lôn kira na saboh peumahaman bunoe. Na syedara geutanyoe pat geutyping, meunyoe muprang untuk cok merdeka ka beutôi, tapi tanyoe muprang Kon prang. Assalamualaikum. Kon kafé taprang. Nyoe ci peumaté mik lah nyang laén. Jadi napa geutuléh, lôn ulang keulayi. Meunyoe muprang untuk cok merdeka ka beutôi, tapi tanyoe muprang kon prang meutuléh fisabilillah, man meutuléh sabilillah. Hana pakara nyan. Muphom nyan. Nyan. Sabab kon kafé taprang. Oke, gimana? Bang Brother kan bak sound system geupeuduek nyan streaming nyoe, live nyoe. Saboh gampôi deungoe nyan. Jeuet, nampak alhamdulillah, kru seumangat. Jadi hana payah tudoh makar nyoe makar jih. Jadi Bang Brother tinggai geupeugah mantong. Nyoe streaming Kapten Aceh. Keudeh nyang peutupa urusan meuilong. Nyang meunan neujaweueb Bang Brother. Oke, silakan Teungku yang mulia, silakan. Lakée meu'ah ka rhueng ko. Kon hana peukara, tanyoe uroe nyoe na dua boh strategi nyang harôh tapeujeulaih bak bansa Aceh dan peunjajah seukalian internasional. Jadi, peue nyang ka lheueh geupeujak lé Teungku Fajri, nyoe kan bagian untuk mengangkat isu Aceh u tingkat international issue, persoalan international issue. Bék gara-gara MoU nyoe kan ka jeuet keu domestic issue, ka jeuet keu dilokalisasikan oleh Indonesia menjadi isu domestik itu. Jadi persoalan Aceh adalah persoalan saban lagée persoalan Palestin sebetulnya jih. Karena pakon? Yahudi penjajah Israel nyan, sebagai penjajah Israel nyan, watée direupah tanoh Gaza, tanoh seluruh bumoe Palestin nyan saban hana beda, malah leubeh keujam Indonesia direupah tanoh bansa geutanyoe sampai dipeujak doktrin jih sampai keu aneuk miet dipeuseukula. Di Palestin hana jeuet iteugon sampai jeuet jideungoe ajaran Israel oleh ureuëng Palestin. Uroe nyoe di Aceh leubeh keujam, pakon? Digantoe akidah geutanyoe deungon Pancasila. Meunyoe na uroe nyoe peumahaman lagée teungku geutanyoe nyang ulôn peumulia Ayub geutaping bunoe, geupeugah hanjeuet tapeugét prang fisabilillah. Nyoe mungkin peureulée tabuka minda syedara geutanyoe nyoe. Deungon segala hormat lôn keu droeneuh Teungku Bakhtiar. Aceh adalah Islam, Islam adalah Aceh. Nyoe neumumat ngon ata nyan. Dan meusaboh donya internasional iteupeue Aceh nyan adalah pusat Islam. Bukan maka disebut Serambi Mekah. Yang menyebut Serambi Mekah nyan kon bansa Aceh, tapi bansa internasional. Melalui kekuatan Utsmaniyah bak abad ke-15 Masehi, 1500 Masehi. Pada saat nyan kejayaan Islam geumat lé Teungku, lé Kesultanan Ali Mughai Syafil Alam. Neutuléh nyoe. Sampai u Belanda mantong geukirém saboh delegasi Teungku Abdul Hamid sebagai duta ambassador extra untuk geujak peuteupat Belanda mantong jajahan Spanyol. Provinsi ke-27 Spanyol Belanda nyan. Tapi deungon trok delegasi nyang geukirém oleh Ali Mughai Syafil Alam, Aceh nyoe tamakzum deungon syariat Allah, deungon hukum Allah. Dan hana halangan bagi internasional untuk dihormat bansa Aceh nyan ateueh nan Islam. Karena kekuatan Islam Asia Tenggara geumat lé bansa geutanyoe, bansa Aceh, negara Aceh. Di daerah Middle East, Timur Tengah, na awak Uni Emirat Arab macam-macam di sinan. Mambrojih kalau meulahé Uni Emirat Arab, baru ban mantong nyan. Tapi na Saudi Arabia, Mesir, Khairu, Yordan dan Syria dan seterusnya. Irak, Iran, Pakistan. Jadi, ketika bansa Aceh untuk ditegakkan dan dipeugleh dari cengkrama neokolonialisme Indonesia, sistem Indonesia, nyan satu fakta bahwa Indonesia nanggroe baru mendirikan negara di dalam negara geutanyoe. Keu bék jak balek lé awak Indonesia, lé bandit-bandit Jakarta. Jak peugah, ureuëng GAM, ureuëng Aceh nyang galak berperang, makar, mendirikan negara dalam negara, nyan di balik fakta, Teungku meutuah. Watée tapeujak deungon niat geutanyoe. Na lôn bi contoh uroe nyoe. Pakon geutanyoe harôh tapeujak, ha? Pembebasan Aceh melalui perintah Allah nyang geukheun fisabilillah, jihad dan syahid. Peue makna fisabilillah? Perintah Allah di jalan hukum Islam. Ketika tanyoe tapeubibeuh saboh bansa, watée tapeujak geukheun jihad, watée maté geukheun syahid. Demi peue? Amar ma'ruf nahi mungkar. Apa tu ma'ruf? Kebaikan nyang gét-gét nyan ma'ruf. Apa itu mungkar? Nyan geukheun mungkar lagée ureuëng di meurampok, ata gob ata jih, Indonesia jak u Aceh, jak peugah, dibalik mendirikan negara dan negara. Padahai jih irupah nanggroe geutanyoe, jak peudong nanggroe jih u dalam nanggroe geutanyoe. Rumoh geutanyoe, imé rumoh, jak peudong rumoh lam rumoh geutanyoe. Nampak? Sedangkan awaknyan beragama Islam. Beutôi. Tetapi watée dirupah nanggroe kon agama Islam awaknyan. Ateueh nan peurintah Pancasila sebagai budaya dalam kehidupan awaknyan. Hana salah ata nyan, tapi bék di Aceh. Kon tapeugah salah geutanyoe. Keupeue tapeusalah Amerika jih, tinggai Amerika, ipajoh, ijép bir teuk uroe awak Texas, udeb jih lagée koboi, bebas, sistem demokrasi liberal dan seterusnya. Inonton filem di tengah malam, Bukit Leubo, keureuh peue sang tanyoe. Nyang bék Bukit Leubo, Aceh, lam meuseujid Aceh, teubiet. Kan hana tapeugah Amerika salah, hana tapeugah Pancasila salah, asai bék Aceh. Po gampông droe jih. Na gampông droe. Na peradaban droe, bék jak tuka peradaban geutanyoe, dijak paksa deungon keuheundak jih. Untuk geudeungoe lé ureuëng Aceh, watée hana tadeungoe ka jak timbak bansa Aceh. Nyan disinoe geukheun bansa murka. Watée geupeujak fisabilillah lé bansa Aceh, na teuntra, na ureuëng Aceh tamong TNI. Reubah jih, nyan jih maté caheueng kon maté syahid. Nyan maté guda batak. Karena pakon hana imé Islam jih, memang jih ureuëng Islam, dimeusyahadat. Tetapi jih kon dipeutheun Islam watée dikirém TNI u Aceh, jih ureuëng Aceh nyang jeuet keu TNI. Meunan cit jih kirém u Papua. Kon dibela keupeuntengan Islam jih, karena Indonesia kon negara Islam. Na muphom nyoe? Ata bék salah-salah eunteuk. Tujuan Indonesia bernegara hanya untuk membebaskan dan memisahkan agama dengan negara, memisahkan pemerintah dengan rakyat, memisahkan agama dengan agama. Apa, memisahkan agama dengan pemerintah dan dengan negara. Nampak? Ikheun sekularisme. Sekularisme nyan kon negara beragama. Baca beugét bak pasal 29 ayat 1, ayat 2 sampai ayat 3. Peue peugah inan? Pakon uroe nyoe teungku-teungku di gampông, di dayah, gabuek geujak peuteupat mazhab. Geujak peuteupat Wahabi, geujak peuteupat nyoe, geujak peuteupat jih. Padahai Aceh nyan, dari raja ke raja ka meuribée thon nyan Ahlussunnah wal Jamaah yang menerima perbedaan dengan dilindungi. Islam di Aceh dilindungi oleh negara Islam. Uroe nyoe Islam di Aceh hanjeuet talindungi dengan negara Islam. Sabab negara Islam Aceh nyoe ka dirampok lé Indonesia, ka iboh nan Indonesia dengan Pancasila jih. Na neupaham? Deungoe beugét. Bék dituka balek. Hana. Jadi peradaban-peradaban uroe nyoe ka keu lé peradaban Islam, ka peradaban sekuler ikheun. Marxisme, Nasakom, nasionalis agama komunis nyang dimé lé Soekarno nyan u Aceh. Oleh sebagian ureuëng Aceh nyang hana muphom, ka geuteurimong, kon tapeugah salah ureuëng nyan. Ulée geuh ka dho, ka na ék leumo lam ulée geuh. Nyoe tacok aneuëk bak timang bruek jeuet tapula, iteubiet peuheuet ukeue lam kupinyueng. Meunan keuh hana iteupeue sapeue lé. Sekalipun jih na pangkat bak Jawa, profesor doktor. Profesor doktor nyan nyang iteubiet dari sikula nyan kon profesor Aceh nyan. Profesor Indonesia. Karena karya ilmiah jih nyang mendukung tujuan sekularisme dan Pancasila jih nyan. Kon karena perintah Allah. Oh, peukara jih seumayang nyan Megawati pih seumayang, Amien Rais seumayang, mandum peutinggi awaknyan seumayang, tapi pakon meurampok, pakon poh ureuëng, pakon jipeuhaleue darah bansa Aceh. Pakon geutanyoe hana dawa ngon Brunei Darussalam? Karena Brunei Darussalam bak nanggroe droe peudeupat Islam. Pakon hana dawa ngon Singapura? Singapura kan ureuëng Islam jih. Keubanyakan jih di luwa Islam nyan, bék tapeuteupat nyan. Tapi hana rampok nanggroe tanyoe, hana dawa tanyoe ngon Cina Singapura, ngon nanggroe Singapura. Malaysia, ijih hana rupah nanggroe geutanyoe. Malah iteurimong bansa Aceh jeuet keu lamiet ideh geutanyoe dum uroe nyoe. Ha? Hai peue keu lamiet, arti jih bahasa Aceh lamiet. Hai jeuet takeureuja ideh. Kon raja geutanyoe Malaya. Ya, malah ikheun pendatang haram. Ha, hana gabuek tanyoe ngon Malaysia. Kalon pernah ijak teuntra diraja Malaya jak timbak ureuëng Aceh. Tapi teuntra sipa-i ijak jak timbak bansa geutanyoe. Ban hana tadeungoe, ipeugah peue ikheun, nyoe mengganggu kehormatan negara Republik Indonesia. Wat laju keudeh meulisan lam buet ureuëng. Pane negara ma jih Aceh. Nanggroe jih, nanggroe droe. Keupeue nanggroe, keu bak geutanyoe jak peugah nanggroe jih. Nyoe disinoe keuh letak kebenaran antara hak dan batil. Nyoe na geupeutrang lé Teungku Imum uroe nyoe. Nyang ipeulalée geuh ngon ija krông brok ijok sikrek nyan. Ipeulalée geuh ngon ipeugét dayah brok nyang saboh. Ngon ipeulalée ngon ijok moto brok nyang saboh. Ipeulalée geuh ngon, alah hai Teungku meutuwah. Seudeh teuh watée takalon. Na, pada icok ata geutanyoe, dirupah ata geutanyoe, ijok keurimeh nyang ka gabuek ngon keurimeh. Meunan cit seubahagian uroe nyoe nyang ka gabuek. Jak mita pangkat beujeuet keu bupati jih, beujeuet keu lamiet jih, beujeuet keu gubunur jih. Jak peungeut bansa Aceh rata sagoe, memang bansa Aceh deungon ipeugah gasien. Han geucok, hana mungken. Ka kheueh bak ureuëng Aceh geucok ju si ija krông sikrek. Geucok ju péng 50 ribée atau 100 ribée atau jak peuraba BLT 300 ribée. Peue yum bansa Aceh 300 ribée 5 thon sigoe, meunan. Teuma nyoe keuteurpaksaan. Meunan cit bansa Aceh uroe nyoe geumat KTP, geumat paspor. Kon galak geuh, teurpaksa Teungku. Lagée geutanyoe tameujak u haji hanjeuet tajak ngon tapak. Tangui peusawat Amerika peugét. Ikheun Boeing 747, Boeing 737, Boeing nan jih. Meunyoe buatan Jerman ikheun Airbus. Kon beumakna tanyoe jeuet keu ureuëng Jerman, keu kafé Jerman atau keu kafé nyan. Tanyoe tapakai jih untuk alat, untuk nyan jeuet tape keudeh u Meukah bék tajak ngon tapak. 8 jeuem ka trok keudeh, meunyoe tajak ngon tapak kadang cit sithon, kadang hana teuong peugah pih. Kon nyan makna jih. Jadi bék jak peugah uroe nyoe gara-gara KTP geutanyoe tampéng jih. Hana péng pih udeb bansa Aceh nyan. Bukti jih ureuëng di gunong kan. Pane na péng ureuëng di gunong, contoh lagée di Beutong Ateueh. Di Beutong Ateueh ureuëng hana ingot péng. Geupeulara manok, geupajoh boh manok, geupajoh bu. Jeuet kan? Oh, takheun jak bloe ija gaphan, geumé boh, geupubloe boh. Gana geupula u nyan. Geupula nyoe, geupula jih, geutuka sistem jih barter. Bék gara-gara péng rupiah ka uroe nyoe ka jak peubangai bansa Aceh. Oh, neubék tu tatuka péng nyoe jih. Nyan haba-haba nyan geukheun haba-haba antek peunjajah nyang jak silik-silik meulisan ateueh rueng ureuëng Aceh na. Geumat hanjeuet, geulih hanjeuet, lalu boh geuh nyoe deh. Bék lé jak peubangai bansa Aceh uroe nyoe. Bansa Aceh nyan bansa nyang mulia dari jameun indatu deukot. Bék gara-gara lam miet Belanda uroe nyoe bansa Aceh ka habéh jak peubangai meurata sagoe. Na muphom nyoe, na neupaham nyoe. Nyang tapeugah nyoe tanyoe keubeunaran droe teuh. Hana tajak keudeh blah di laku tek rupah nanggroe gob. Pakon igob ijak keunan beuhe imé budé. Peue dasar jih imé budé? Peue dasar jih jak peugah Aceh nyang ata gob? Na neupaham nyoe? Ci buka mata sigoe. Keupeue neujak kuliah sampai habéh sikula, jak profesor, doktor. Teutapi mantong ditunyok, ha? Ditunyok ngon gaki lé bansa blah di laôt. Gara-gara ibi péng 20 juta sibuleuen, meunan? Meutrok pitan kan? Habéh jak peungeut bansa Aceh, lhée goe-goe jeuet keu profesor. Profesor, peue profesor nyan? Peue profesor nyan? Hah? Kit nyoe lakée ma, nyan rata meuseujid uroe Jumat ureuëng mé khutbah. Na perubahan di Aceh? Hana kan? Pakon? Karena nyang mé khutbah nyan, gaji geuh nyan, atau eumpeuen geuh nyang geuuet nyan eumpeuen riba tu nyan. Atai meurampok. Padé pajak lonte, pajak blah rabui, pajak minuman kreueh. Irampok inoe, rampok ideh, ijok keu teungku nyan na. Ha, bak kantô urusan agama, keunan 15 droe, peue 13 droe nyang kantô urusan agama. Di keucamatan nyang peugati-peugati ureuëng. Bak uroe Senin ka peuék bendera tabek ngon iteubiet ié geutiek geude. Ha, nyan reugueng boh-boh kréh dalam lagu Indonesia Raya. Pane budaya nyan? Na lam Islam geutabek benda maté. Meu Belanda hana tabek bendera, icu ji kai, rui ju sabat lambang nanggroe. Meusaboh donya hana tabek-tabek ata nyan. Tho yue tabek. Habéh jak peubangai ureuëng dum. Benda maté nyang dak tatabek pih teupeue pitan bendera nyan, ka dak tabek jih. Ka dak bangai kah? Watée kon lôn kheun keu bansa Aceh nyang bék dipelintir ndre. Hana jak tabek-tabek benda maté geutanyoe. Nyang tapeumulia ureuëng syik teuh, nyang teuseumah Allah. Tameuseulaweuet tiep uroe nyan keu Nabi. Bék salah-salah, jak com jaroe bolak-balik lom com jaroe. Nyang teumé pangkat bah jih. Ijih mantong 350 thôn jajah lé Belanda. Lanjaran. Pernah muprang jih. Baca sejarah nyan, 27 Desember 1949. Jenderal Van Mook dihadiahkan ris keu awaknyan. Tiba-tiba ka jak peugah beukah jajahan Belanda mandum Indonesia. Nyan ipeubangai Teungku. Na muphom, na neupaham? Uroe nyoe geutanyoe hana tapeuteupat gob, tapeuteupat droe, teutapi diganggu lé gob. Rumoh geutanyoe, neupeue geutanyoe, ijak pancuri, ijak preman, ijak cok pajak. Nyoe contoh lôn bri beuh, lakée ma. Lôn hana hak lôn peucarông ureuëng droeneuh, karena lôn kon guru. Di Beudoh meuseujid contoh, nyoe contoh beuh. Na salah saboh organisasi pemuda di Aceh nyan, peu keu PP keunan, Pemuda Pancasila. Dijak cok péng bak ureuëng keudè nyan, nyan kayém biasa i Medan, i Pulo Jawa di. Ah, di Aceh hana keujadian, mudah-mudahan bék. "Eh, Pak, ini kami dari PP." Bah gaya Medan kan? Gaya Medan, gaya Medan. "Eh, Bung, lai. Eh, bagi ini. Ini iuran ini," katanya. "Iuran apa, Bang?" "Kan keamanan. Dari mana kalian?" "Ini dari PP." "Apa itu PP?" "Pemuda Pancasila." Kalau orang yang cerdas, apa dijawabnya? Lebih aman saya, lebih aman toko saya, Bang, daripada abang datang. Gara-gara abang, saya tidak aman. Saya pakai modal, bayar pajak, bayar semua. Gara-gara abang, katanya uang keamanan, bukan keamanan ni, uang ngaco ni. Hak preman ini, ini bukan negara preman, ini adalah negara hukum. Kenapa itu dibiarkan? Ini bukan cerita di Aceh. Mudah-mudahan tidak kejadian di Aceh. Gara-gara uang iuran pemuda Pancasila atau gibas kah, gerakan ini, gerakan itu, menjahanamkan dan keamanan orang jadi terganggu di dalam kehidupan orang berjualan, berdagang. Apa keamanan? Lebih aman kalau mereka tidak minta duit, tidak kutip duit, tidak dipalak lah istilah kata Medan tu. Kan kayak palak apa ya cok péng kan. Meunyoe lôn ureueng Aceh ku keuh hai, leubeh aman awak kamoe kan, hana kayak peugah péng keamanan, kayak peuta yuk lileh. Kan keudè ma keuh. Nak kaboh pangkai. Cok parang tabok ta keuh. Meunan cit di Aceh nyan. Meunyoe jak peugah TNI, polisi uroe nyoe peugah aman, teubiet awak kah, hana peudeh awak kah. Awak kamoe na polisi droe meuh, Wahdatul Ummah, polisi Islam. Na aturan droe meuh, teubiet, teubiet. Uroe nyoe kamoe aman nyan hana kah. Gara-gara kah bah hana aman. Nyan lagèe contoh ureueng di Tangse uroe nyoe. Hah? Geujak sa peue kheun, geujak saring ie ngon peue, ngon lam krueng nyan, meuteumé meuh. Meunyoe hana geujak lapor lé bak awak bajèe coklat nyan kah hanjeuet geutreun nyan. Nyan kinan na aman? Hana aman lé. Nanggroe droe teuh, ata droe teuh, krueng droe teuh, ata nèk teuh, ata Tuhan jôh lah. Urusan jih jak peugah aturan. Nyan lagèe galian sien, rata krueng uroe nyoe. Peue pasai jak peugah aturan jih? Peue pasai? Nyan lagèe bak teungku keuchik nyan. Na utak panan. Ha, cinek teuh nyan lagèe nyan, seluruh krueng ka habéh jak peugah aturan. Cok tanoh pih ka harôh lapor bak jih. Iji tamong u Aceh mantong hana ilakèe izin. Ha, ijak galak-galak droe, neupeue galak-galak droe, ka jak peuraja-raja droe nanggroe geutanyoe. Itanyoe watèe tajak bak jih. Jak ureueng Aceh, jak u Jakarta, jak meuranto. Jak mukat mi. Ha? Le pakai modal geubayeue pajak mamandum, meuteumé untông 200 ribèe geubloe silop Jepang, saboh putôh silop habéh péng. Iji ngon beudé M16 woe, watèe woe 16 M meurampok i Aceh. Nyoe na neupaham nyoe. Pakon harôh tapeugah lagèe nyoe uroe nyoe? Karena na biadab that nyan ureueng Aceh uroe nyoe dipeukeulabè persoalan Aceh, dipeugadôh persoalan dasar Aceh. Hana soe lé peugah keubeunaran di Aceh nyan. Sekalipun teungku-teungku uroe nyoe keulik, ukeue masalah geupeugah. Tapi ka geujak peutupat cara junub kiban, cara manoe hadah kiban, cara rhah iék kiban, nyan geujak peugah 24 jeuem. Nyan ka lheueh tajak beuet jameun hai teungku, bèk nyan peugah kiban cara nyoe, geutanyoe bèk deuk teuh. Nanggroe teuh ka irampok, nanggroe teuh jajah, na ubah hai teungku nyan. Meukeun tamah bak keupinyueng keudeh tahu nyoe ata tason nyan jak peugah. Nyoe kon peulajaran geutanyoe jak beuet bak masa ilai jameun jak peugah. Nyoe peureulèe neupaham teungku, meunan keuh strategi penjajah sampai bak teungku pih hana lé peugah keumeurdekaan dan hak bansa Aceh. Keutika bansa nyan ka dipeugadôh hak geutanyoe, geutanyoe ka dihina di rumoh teuh, peulom dipoh teuh, peulom digantoe akidah teuh, peulom digantoe mamandum deungon budaya gob. Sedangkan budaya istiadat, adat istiadat bansa Aceh adalah adat istiadat Islam yang identik dengan Islam. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, jeuet tadiskusi. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Beo, jeuet peugah haba. Na trang su lôn nyoe, Bah Agam? Alhamdulillah trang. Lôn meunoe na trang. Alhamdulillah trang. Ya. Na trang su lôn meunoe kan? Trang, trang, trang. Trang. Trang, trang. Meunyoe su droeneuh bang memang ka luar biasa Bang Agam kan? Kan kadang meunoe trang, no izin bacut, trang su lôn bak ureueng Aceh asli, meunyoe Aceh keulabeh hana trang, ipeue hana trang. Luar biasa, luar biasa. Gèt, saboh kiban, saboh pemahaman yang memang seharus jih meunan. Jadi kan luar biasa sigoe teuk bacut mukadimah, lôn sering lôn simak bak rumoh Bang Kapten, hampir setiap malam hadir, bahkan selalu mengikuti Teungku Fadlon ataupun ngon akun saboh teuk lôn ék biasa ngon Walid Mahal. Jadi, lôn hinoe pribadi, Bang Fadlon dan kawan-kawan yang lain, dan lôn rasa pih ureueng laén meunan cit. Jadi nyang Bang Fadlon peugah seulama nyoe, nyan memang, peue nan nyan, Seuharus jih memang meunan. Seuharus jih untuk Aceh uroe nyoe memang meunan. Ka, nyan nyang harôh tapahami lé. Nyan lagèe droeneuh peugah, bang hana salah memang meubacut pih on the track nyan. Oke. Titik nyan, hana lé koma. Terkait masalah, jiôh that su peugah kiban cara. Atau peugah lé. Terkait masalah uroe nyoe keadaan Aceh. Ya, terkait masalah uroe nyoe keadaan Aceh, kan beda nyoe berbicara keadaan uroe nyoe nyang seuharus jih uroe nyoe dan putra nyang akan tapeugöt uroe nyoe untuk pu, untuk ke depan dan sampai kapan pun untuk aneuk cucoe seuharus jih memang lagèe droeneuh peugah Bang Fadlun. Meunyoe memang ureueng beutôi-beutôi geupahami, beutôi-beutôi geupahami nyan sungguh sangat luar biasa. Ya. Tapi meunoe Bang Fadlun, ilôn inoe ka lôn lakèe meu'ah bacut teuk, ilôn salah sidroe ureueng nyang ngefan. Jadi enteuk kadang-kadang bèk neukheun tikoh keu lôn kan. Sidroe kuyoe keusi nyan lagèe nyan ka jinoe kon ka lôn meunyeurah. Kenapa? Ka lôn ureueng nyang selalu mengikuti kata-kata droeneuh dan mengikuti room Bang Kapten. Mengikuti makna jih kan tasidek, tasimak, taceurna, bahkan kadang-kadang malam kon tacok jaroe tatiek ateueh dhoe, 1000% beutôi. Makna jih seuharus jih memang meunan uroe nyoe nyang harus jih di Aceh. Tapi lôn hinoe memang tidak mau berdebat secara akademis ngon droeneuh Bang Fadlun, yaitu ureueng salah sidroe ureueng nyang cukup sangat luwah pengalaman dengan cara berbicara mantong, droeneuh ureueng ka ék diuku, yaitu dengan public speaking yang luar biasa. Hana nyan, tapi Bang Fadlun nyang meutuwah, uroe nyoe di Aceh lagèe nyoe ka. Jadi ka luntur dengan seiring berjalan jih watèe, Bang Fadlun. Ureueng lagèe Teungku bunoe nyang seuharus jih nyang geupeubibeuh masalah Aceh, ka Aceh nyoe memang ka dirampok. Pakon hana geupeubuet, pakon hana geupeubibeuh ataupun pakon hana geubri saboh pemahaman kepada santri-santri. Kadang-kadang jinoe saboh dayah santri jih sampai 2000, 3000. Man cit tabayangkan teuk sama-sama uroe nyoe padum boh santri, padum boh pesantren dan padum reutôh ribèe droe santri. Ya, meunan. Tapi kan hana ék geubri saboh pemahaman cit terhadap ureueng nyoe. Seharusnya kan kepala atau pimpinan pesantren uroe nyoe nyan jeuet geuadopsi bahasa dari droeneuh nyan bahwa uroe nyoe memang meunan nyang harus tapeugöt. Pakon hana keu meunan ilèe. Tapi hana hék untuk Bang Fadlun nyan ataupun kawan-kawan nyang laén, terkhusus untuk ureueng nyoe nyang na di luwa nyang mantong memperjuangkan Aceh, hana hék untuk takumpol ureueng nyan. Kenapa? Ka na ulèe mandum. Ya, keumudian na ulèe mandum ureueng nyoe nyang jeuet taajak. Ya, nyang jeuet taajak diskusi. Tapi mandum-mandum nyoe kan, ureueng di Aceh uroe nyoe ka memang han geutem lé. Jeuet takheun ju uroe nyoe memang hana geutem lé. Peue keu takheun memang keterpaksaan? Tidak. Mantong pengen geuh uroe nyoe merdeka. Apalagi nyang mantong na terlibat masalah dalam perjuangan awai-awai. Mantong geutem ureueng nyoe. Tapi rasa pasrah ureueng Aceh uroe nyoe. Nah, rasa pasrah ureueng Aceh uroe nyoe sang-sang ka jeuet meunoe. Padahai han jeuet meunyoe beutôi-beutôi geupahami lagèe bahasa droeneuh. Teuka teuka mantong pancuri keu meunan. Tapi kan tidak semudah nyan. Nah, kembali berbicara masalah bunoe pesantren, melibatkan pesantren, tokoh masyarakat, tokoh Aceh, apakah nyang ka lheueh geujak sikula dari mulai S1, S2, S3, bahkan profesor. Keupeue guna meunyoe ureueng memang hana geuseumiké geumeuduek saban-saban. Tapi ka hana geutem ureueng pakon, why? Nyoe keunoe Bang Fadlun. Kan nyan ilèe, meusti jinoe oke lah taberbicara. Droeneuh tinggai luwa nanggroe. Bang Kapten luwa nanggroe, lôn luwa nanggroe. Dengan nanggroe nyang berbeda-beda. Ilôn di Papua Nugini, di sajan kulét ureueng itam. Ya, meunan. Tapi uroe nyoe keadaan di Aceh, pakon uroe nyoe hana geutem, kan nyan jeuet pertanyaan. Tapi peue na hék teuh, hana hék teuh cit. Kenapa ka mandum na ulèe? Setiap gampông na ulèe. Setiap kabupaten na ulèe. Oleh masjid na ulèe. Apalagi bunoe mewakili ureueng nyang biasa po pimpinan pesantren nyan na geukhutbah bak masjid. Ya. Meunyoe ureueng nyoe memang hana geutem, ureueng nyang ka berkhianat nyan han geutem, tapi lôn rasa Bang Fadlun hana susah sih untuk tajak pimpinan-pimpinan pesantren untuk talakukan diskusi yang tingkat lebih lanjut. Apalagi nyoe ureueng nyoe ka trok keudeh u tingkat PBB, lam uroe nyoe geuperjuangkan masalah Aceh, geusuarakan masalah Aceh, bahwa Aceh tidak ada satu kepuasan dan memang sama sekali tidak ada merasa puas di bawah kebijakan negara Republik Indonesia. Karena pakon itu memang na dasar droe teuh. Tapi kan kembali bak droe teuh uroe nyoe dan geuteupeue banmandum sejarah ureuëng Aceh uroe nyoe. Dengan dilanda kekecewaan yang sangat bertubi-tubi ureuëng Aceh, dari mulai Aceh geujok keu NKRI, karena memang geujok. Kon talakée droe teuh. Kon jak cok, memang tajok nyang meunan. Mungkin Bang Fadlun leubeh paham masalah nyan. Nyang keu nyan uroe nyoe kiban cara Bang Fadlun ide bak, maksudnya dari lôn ataupun dari kamoe ureuëng Aceh mandum-mandum mewakili mungkin lôn, lôn peugah haba ngon droeneuh Meulayu agak sedikit gamblang. Inti jih mantong nyang bék neukheun teuh barangkapeue lheueh lôn peugah haba. Peue treuk nyang leubeh paih lom nyang meunan? Cara tapeubi beu jih kiban. Lôn rasa Bang Fadlun droeneuh sungguh sangat luar biasa dengan cara neupeugah haba, apalagi bunoe seupôt. Nyan Bang Fadlun. Meunyoe memang itu berharap bak pengkhianat nyan, nyan memang hana mungkin lé. Memang hana mungkin lé. Hai tem lé pi ureuëng nyan, meunyoe duek nan memang kai jih. Memang hai tem lé. Dan awak nyoe berpikir itu yang tabersuara nyoe, dia kadir tidak sih nyang meunan, tapi minimal jih itu nyoe mantong udeb na sumbangsih, na sumbangsih pikiran lagée droeneuh, ataupun mungkin lôn, ataupun mungkin Bang Kapten dan bang-abang yang lain nyang na deungoe-deungoe nyoe, ataupun nyang mantong menyuarakan terhadap Aceh. Na sumbangsih pikiran. Tapi ureuëng hana geutem ureuëng Bang Fadlun. Pakon, pakon, pakon nyang meunan. Padahai cukup mangat. Peu kheueh memang itu beutôi-beutôi uroe nyoe harus kembali ke zaman batu. Meusti lagée droeneuh peugah nyan memang harus kembali kepada zaman batu, yaitu lagée di Gunong Kong, yaitu Raja Ubit. Ureuëng nyan lagée nyang geumudeb dengan sistem segala macam. Tapi ka han geutem uroe nyoe. Maka jih kan sang hana salah lagée droeneuh peugah dan cukup sangat tepat neujok solusi. Dari mulai tungku, akademisi, peu kheueh dengan ahli-ahli macam-macam lah, apalagi yang memang tautamakan yang ahli di bagian hukum tata negara untuk tacok Aceh nyoe kembali. Nyang di luwa peugét laju. Tapi meunyoe memang hana terjadi sinkronisasi antara dalam dengan luwa, Bang Fadlun, nyoe cukup sangat susah hai tanyoe. Sang lôn rasa-rasa kan, memang kon menyerah, kon putus asa. Lelah Bang Fadlun hai. Ataupun Bang Kapten ataupun kawan-kawan yang lain. Lelah. Takot kan isu-isu lagée nyoe kan dimanfaatkan oleh ureuëng-ureuëng laén nyang kadang-kadang nyang hana sama sekali bertanggung jawab. Meunyoe memang hana tacok saboh kebijakan ataupun hana tapeukerucut laju bacut-bacut juga di Bang Fadlun. Meunan bacut dari lôn, nyoe lôn tu'oh lé peue beuntuk pertanyaan, lé putra, pokok jih nyan lagée nyan nyang na itimoh lam ulée lôn. Nyang droeneuh peugah inti jih beutôi, nyang seharus jih memang meunan, tapi kenyataan jih ureuëng di lapangan kon meunan Bang Fadlun. Han geutem lé. Ya, meunan. Dubnan ka tabi peu kheueh ureuëng nyoe hana paham? Paham. Apalagi ureuëng nyoe nyang memang nyang mat puncak kekuasaan uroe nyoe dari mulai tingkat kabupaten sampai provinsi nyan mantan daripada pejuang. Ya, meunan. Silakan Bang Fadlun. Mungkin lôn lakée meuah dengan bahasa kadang-kadang agak kasar. Lôn seperti lôn peugah tidak berdebat ngon droeneuh secara dari segi akademisi dan lain segala macam, apalagi pengalaman. Droeneuh sidroe ureuëng tuha dan ureuëng nyang lôn peutuha secara pribadi, apalagi ureuëng laén. Lagée nyan mantong, Bang. Kiban solusi selanjut jih? Ataupun kiban dah, kamoe mang peugah. Silakan, Bang Fadlun. Assalamualaikum. Na neusambong Ku Fadlun. Ku Fadlun. Kon nyang na meutamah Teungku Zul, silakan. Lôn meureukam lam ulée lôn. Na. Oh. Silakan, silakan. Jeuet. Hana nyan, Teungku, ulôn hana lôn luput nan titik sagai. Di atra nyang di dalam seubeuna jih hanjeuet that tabeberkan, tajaga cit peureuté-peureuté nyang na, nyang ka lheueh taduek. Dan di pihak ureuëng syiek geutanyoe, pimpinan-pimpinan pesantren na ureuëng nyan. Oh, meunyoe teukeudi miseue ragu neujak aju keunoe, lôn jok numboi, jeuet tapertanyakan peue na pernah hai kamoe meuduek teumasuk deungon jeuet lôn haba. Teumasuk deungon sidroe ulama geutanyoe, yaitu nyang peue nan nyan generasi daripada Abu Profesor. Na geulangkah bak watée nyan bak saboh teumpat dan na aktivis kamoe peugét di daerah Pidie, Meunyoe nyang sampoe na ilakée lom lé peureuté-peureuté kombatan awai untuk yue peujak keudeh u nyan teuma dudoe hana lé isu, karena na haba-haba laén, haba nyang hana mangat atau Assalamualaikum. Lakée meu'ah Teungku Zulzani ya, lakée meu'ah, peugah ya. Eunteuk tapeugah haba pribadi ya. Bang Fadlun nyoe pat na pang teungoh ngon na beuet puntông, lôn buka mik. Neubuka mik Teungku Rimueng Jeunieb, siat. Gaptek nyan kureueng muphom masalah TikTok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kebetulan na syedara tanyoe nyang saboh até empat na pang teungoh, oh, pang teungoh ka beurangkat tanyoe kan. Tinggai pos ah. Abu Puntông na sajan lôn meuning meuhaba siat ngon ureueng droeneuh nan. Jeuet, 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 neujok mik, neujok. Abu Puntông lanjut ureueng tuha dewan. Pipèh, pipèh, kawai weh dua ulin. Jeuet, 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 jok, jok. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Yang Mulia, silakan. Wah, hai nyoe lôn pih ban lheueh, hai ban lheueh, istilah jih ban lheueh u donya lé, ya. Nah, jadi nyoe, pai rakan nyoe ka peugah hai nyan. Lé rumoh jeunieb, kan? Ya, ya, ya. Jadi nyang keu lé peugah hai nyan. Cuma lôn nyang jeuet lôn bri naseuhat sagai bacut tu, kan? Ya, ya, ya. Cuma masalah perjuangan ukeue. Tameuduek, taseumiké saban-saban. Ya, ya. Dan lôn pih nyoe, HP baru dua uroe ngon uroe nyoe. Tatu'oh mat gohlom nyoe. HP pih seudeukah gob jih nyoe. Deungon-deungon seudeukah gob nyoe. Dak bu malam tanyoe pih alah na teumé jak bak khanuri jak takziah. Ka keu ibu-ibu, alhamdulillah. Ka na saboh watèe lé. Hana meurusan ngon partai. Jadi tanyoe tapiké keudroe, teupeue keudroe teuh. Jadi meunan, syedara lôn nyan saleuem ureueng nanggroe mandum nyang na inan mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem cit keu ureueng droeneuh dalam nanggroe mandum dari kamoe, saleuem sabe seumangat dan kompak sabe taseumiké nyang jroh-jroh demi Aceh. Good, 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 good. Nyoe pat na Teungku Fadlon selaku duta ambasador ureueng teupeurcaya lôn besa oleh droe geuh Hasan Muhammad di Tiro, putra na nenek sampoe, silakan, tiga trip. Bang Jos, Teungku Fadlon jurekam bèk na tuka lé, na patéh haba lôn. Ka beutôi, até garéh geupeugah haba, lôn kôb setuju. Lheueh nyan Bang Fajri, beujeuet keu ulèe geutanyoe, beujeuet taikot geutanyoe, nyang ka jih. Nyoe ureueng Aceh nyang asli ka muphom ngon mandum, ka lheueh kuato mandum, ka na ureueng. Nah. Pai jih, jih beugabot-gabot. Nyan tanyoe ureueng tuha awai, kon ureueng baroe, kon peujuangan baroe tanyoe. Betul. Itu 98 jih dari yah tu meugantoe geutanyoe. Betul. Nah, kon ureueng baroe. Nyoe lagèe bang, ureueng tuha cit. Ureueng tuha nyang hana meutuka-tuka garéh, mantong até garéh thot. Betul. Meunan mantong Bang Jos, bah? Bang Nasir, assalamualaikum. Nyoe lôn duek di likot Mesir Raya, ban jeuet that peugah bak kèe labu. Fotokopi, guys. Kampung Baru. Oh, ka jeuet. Gèt, terima kasih. Saleuem keu ureueng mandum nyang na di Kampung Baru inan, terima kasih. Al-Kusyairi na, Al-Kusyairi na aneuk meuhaba? Na, na, nyoe kan ureueng nyoe geutanyoe inoe, inoe kiban ka proses bak kantô PBB, pakiban hasil jih, ka lheueh jak bak kantô PBB. Na ka hasil jih. Ya, nyang ka geutamong Teungku Fajri lam kantô PBB. Nyan geutanyong lé ureueng nyoe inoe Teungku Hos. Gèt, alhamdulillah, ka lheueh geupeutrang seulapeh bunoe lé Teungku Fadlon. Nyoe taeu na Teungku Fajri malam nyoe. Ataupun tayue peutrang sigoe treuk jeuet, insya Allah. Kamoe teutap hana bosan-bosan meunyoe meupeutrang ateueh nyang beutôi. Terima kasih keu ureueng droeneuh malèe ho rimueng ka geutreun nanggroe. Gèt, silakan, Bang Fadlon, lakèe meu'ah, meuneukon lôn, teungoh lôn supir siat, nyoe ka lôn dong siat, siat treuk lôn tam jak lom kan. Silakan Teungku Fadlon, otomatis laju. Assalamualaikum.